sithandaze Thixo ungamandla onke Ukhileke kuwe zonke inhliziyo, isazeka kuwe yonke iminqweno, ongenakho nokufihlelwa nto, hlambulula iingcinga zenhliziyo zethu, ngokusiphefumlela ngomoya wakho oyingcwele, size sikuthande ngokufezekileyo, silidumise igama lakho elingcwele ngokufaneleyo, ngaye uKristu inkosi yethu. Nkosi banenceba, Nkosi banenceba, Nkosi banenceba, Kristu yibanenceba, Kristu yibanenceba, Kristu yibanenceba, Nkosi yibanenceba, Nkosi yibanenceba, Nkosi yibanenceba. page 140. Phulaphulani ke le mithetho kaThixo ayinike abantu bakhe niyigcine. Ndiyinkosi uThixo wakho, uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwami. Amen. Nkosi banenceba. Uze ungazenzeli nayiphi na into ibe sisithixo sakho uqukude kuyo. Amen. Nkosi banenceba. Uze ungalisebenzisi kakubi igama lenkosi uThixo wakho. Amen. Nkosi banenceba. Khumbula umhla wenkosi uwuphathe ngcwele. Amen. Nkosi banenceba. Beka uyihlo nonyoko. Amen. Nkosi banenceba. Uze ungabulali. Amen. Nkosi banenceba. Uze ungakrexezi. Amen. Nkosi banenceba. Uze ungebi. Amen. Nkosi banenceba. Uze unganqine ubungqina obubuxoki. Amen. Nkosi banenceba. Uze unganqineli izinto zabanye abantu. Amen. Nkosi banenceba. Asivume izono zethu sizimisele ukugcina imithetho kaThixo. Sihlale eluthandweni naseluxolweni nababelwane bethu. Senze njalo Wasezulwini, siyakuquka sivuma ukuba siqondile ngetyala elilethu, ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, nangapho esithe sakwenza, ngenxa yonyana wakho uKristu inkosi yethu, sixolele konke okudlulileyo, wenze ukuba sikukhonze ngentlalo entsha, kuzuliswe igama lakho. Thixo ngamandla onke oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso, makabe nenceba kuni, anixolele izono zenu, anikhulule kuzo, aniqinisa nomeleze kuko konke okulungileyo, anigcine ebomini obungunaphakade, ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Page 166, phansi kwecawa yesine yelente, page 161. Bawo waphakade, unyana wakho lukhanyiso lwehlabathi, cima ubumnyama bezono zethu, ngobuqaqawuli bakho basezulwini, ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. isifundo sokuqala incwadi kaIsaya umprofeti, chapter 49 from verse 8 to 14. Phansi kwesihloko esithi ukuhlangulwa kwaSirayeli. Utsho uYehova ukuthi, ngexesha elamkelekileyo ndikuphendule, ndakunceda ngemini yosindiso.
Ndiya kukubumba ndikunike ukuba ube ngumnqophiso wabantu, ukuba ulimise ilizwe, ukuba uwabe amafa angamanxuwa. Uthi kubabanjwa, phumani, kwabasemnyameni, velani. Bayakudla ngokomhlambi ezindleleni amadlelo abo abekho naseluqayini lonke. Abayi kulamba, abayi kunxanwa, abayi kubethwa sisanga nalilanga, ngokuba onemfesane kubo uya kubaqhuba, abathundezele emanzini ampompozayo. Ndiya kuzenza zonke iintaba zam zibe zindlela, uphakame umendo wam. Yabona, aba baya kuvela kude, yabona, aba baya kuvela kwelasentla naselwandle, abo bavele ezweni lamasimi. Memelelani mazulu, gcoba hlabathi, qabukani nimemelele zintaba, ngokuba uYehova ubathuthuzele abantu bakhe, unemfesane kwabazinsizana zakhe. Ke yathi iZiyoni, uYehova undishiyile, inkosi yandilibala. Liveni ilizwi lenkosi. Inobubele, inenceba inkosi, izeka kade umsindo, inokulunga okukhulu. Inkosi inothando kubo bonke, nenceba yayo iphezu kwayo yonke imisebenzi yayo. Ziyakubonga Nkosi zonke izenzo zakho, nabangcwele bakho bayabulela kuwe. Babonakalisa uzuko lobukumkani bakho, bathethe nangamandla akho. Ukuze kwaziswe ebantwini amandla akho, uzuko lwakho nokungangamela ubukumkani bakho. Ubukumkani bakho bubukumkani obungunaphakade, nolawulo lwakho luhlala luhleli kuwo onke amaphakade. Inkosi iyabaxhasa bonke abawayo, iyabaphakamisa bonke abathothileyo. Iindaba ezilungileyo zivakaliswa kuYohane Ongcwele, isahluko sesihlanu, siqalele kwisahlukwana se-19. Makuzufiswe uKristu umsindisi wethu. Waphendula ngoko uYesu wathi kuwo, inene, inene ndithi kuni, unyana akanakwenza nto ngokwakhe engathanga abone uyise eyenza. Kuba izinto asukuba ezenza yena, ezo uyazenza unyana kwangokunjalo. Kuba uyise uyamthanda unyana, ambonisa izinto zonke azenzayo yena. Uyakumbonisa nemisebenzi emikhulu kunale, ukuze nina nimangaliswe. Kuba njengoko uyise abavusayo abafileyo abadlise ubomi, kwangokunjalo nonyana ubadlisa ubomi abo abathandayo. Kuba kananjalo uyise akagwebi namnye, uthe umgwebo wonke wawunikela kunyana, ukuze bonke bambeke unyana, kwanjengoko bambekayo uyise. Lowo ungambekiyo unyana akambeki uyise owamthumayo. Inene, inene ndithi kuni, lowo ulivayo ilizwi lam akholwe ngulowo wandithumayo, unobomi obungunaphakade. Akezi ekugwetyweni, uphume ekufeni wangena ebomini. Inene, inene ndithi kuni, kuza ilixa nangoku liselikho, xa abafileyo baya kuliva ilizwi lonyana kaThixo, bathi abalivileyo badle ubomi. Kuba njengokuba uyise enabo ubomi kuye ngokwakhe, ngokunjalo wamnika nonyana ukuba abe nobomi kuye ngokwakhe. Wamnika negunya lokugweba, ngokuba engunyana womntu. Musani ukumangaliswa kuko oku, ngokuba kuza ilixa abaya kuthi ngalo bonke abasemangcwabeni balive ilizwi lakhe, baphume ke abo benza izinto ezilungileyo beze eluvukweni lobomi, nabo
nabo ke benza izinto ezimbi beze eluvukweni lokugwetywa. Mna ngokwam andinakwenza nto njengoko ndivayo ndigweba ngako. Nomgwebo wam ububulungisa ngokuba andifuni kuthanda kwam, ndifuna ukuthanda kukaBawo owandithumayo. Yivangeli kaKrestu le. Makubulelwe uJesu Kristu inkosi yethu. Bafuna ukuphumla kwinkathazo zenu, kobunzima namatyala Mandibulise bazalwane kumama uMbabela oko besiyibambile apha le mini yonke. Nake bendikhe ndagoduka kuba ndihlala apha emishini, yena khange akhagoduke tu oko elapha. Silapha bazalwane kule Wednesday. Ndibulisa wonke umhlambi kaKrestu lapha egameni lenkosi uYesu. Amen. Sikwi-Wednesday eyandulela i-Wednesday yokugqibela yelente. One of the things ke endiziphiwe nguThixo kule lente ka-2024 lendiculo. Yes, lo hymn 102
uThixo wandisondeza ngaye ngalentseni ebukhoneni bakhe. Ndiyomisa ngalo ke ngapha kwamfundisa uNjolisa ibheke emthandazweni, ndaba ngayibhuqa le tyhuni ndayicula rongo, ndathi masiyiyeke, ndamane ngondihlela phantsi ndibetha ibhithi, ndayifumana. Kuba inala mazwi athi yizani kum nina basindwayo ndoninika ukuphumla. And ndithe xa ndilijonga bazalwane ndafumanisa into yoba eli culo lingumthandazo oyi-invite kaThixo kuthi, apho asibiza khona ukuba abantu abafuna ukuphumla bazalwane kwiinkathazo ebezawuthi amadodana, iinkathazo sizivayo nemithwalo yale ndlela zilula kuthi sihamba apho athe wanyathela. Ekuseni ngoku besilapha besithe xa sijonga umgomo wethu welente yonke, abe khona amaxesha apho sibone ngathi we do not have what it takes ukufika apho uThixo afuna sifike khona. Sawaguqula ke la mazwi sathi xa sijonga sathi kuzo zonke iinguqu-nguqu zabo bobomi ethu intliziyo ifuna uThixo kuba siyazazi uba sinayo le nto ibangela uba sifike apho uThixo afuna sifike khona. Nokuba yena uSathana angashumayela ukuba we do not have what it takes, kodwa sinoYesu ebomini bethu. Akakwazi uYesu ukuthembisa abantu bakhe apha kule vangeli kaYohane athi nabantu abalele emangcwabeni bakuthi bakuliva ilizwi bavuke, kanti thina abasele besidla ubomi bazalwane akukho mvuzo xa sele siliva izwi likaThixo. Kule homili ke endiyenzayo ndizowugcizelela kumazwi athi ixesha elamkelekileyo bazalwane nangoku ebusuku leli lokusindiswa kwethu. Athi phaya kuIsaiah 49 lo ebemfunda apha umama uMbabela kamnandi ngoverse 8, athi verse 8 utsho uYehova ukuthi ngexesha lamkelekileyo ndikuphendule ndakunceda ngemini yosindiso. Udathi xa edlula lo mbhali athi ndiyakukubumba ndikunike ukuba ube ngumqophiso wabantu, ukuba ulime ilizwe, ukuba uwabe amafa amanxuwa. Meaning bazalwane, when we think when you cannot stand and when we think we don't have what it takes, le nto uThixo ayifunayo kuthi namhlanje uyasikhumbuza into yoba kahle kahle lonke igunya ndilinikeze wena. Kule lente bazalwane uThixo ikhona into afuna ukuyenza ngathi futhi. Udathi kwincwadi kaIsaya ndenza into entsha, nangoku loo nto intsha sele ikho. Ngaphandle kokuchitha ixesha ke bazalwane, ixesha losindiso lona lingoku, alikho ngomso. Because ukhona umculi othi if tomorrow never comes, and then uyifumene phi ixesha lokwenza right with God. So ixesha lokusindiswa kwethu lingoku bazalwane. UThixo usikhuphile ekuthinini bazalwane ngomlomo kaHabhakuku sivakalise, because uHabhakuku nje xa ndifunda esi sifundo ndafumanisa uba kwincwadi kaHabhakuku ndafumanisa into yoba chapter 1 verse 2 to 4 uvakalisa ifrustration yakhe ngelo xesha. uHabhakuku waye-frustrated kukuba uThixo akade angenelele kwimeko yakwaJuda. Zisenzeka izinto kwaJuda, wafilishwa uHabhakuku ingathi uThixo ingathi ulibele, utheni ingathi i-interest yakhe ayikho kule meko yenzekayo kwaJuda. Ndifuna usuhambe uyofunda book of Habhakuku. I know zezancwadi singayiyo ncam kuzo, amen, kodwa zinemfundiso eninzi yoba
when you read the whole story uyifumanisa into yoba bekusenzeka ntoni. So uThixo ke akakho abe nguThixo ogquphulekayo emekweni, kodwa uyalinda. Ulinda abantu bave ilizwi. Emveni koko beve ilizwi ba-acte upon ilizwi eli likaThixo. Ubuyajonga le ndumiso yanamhlanje ivula la mazwi kuverse 8 ngokuthi inobubele, inenceba inkosi, izeka kade umsindo, inokulunga okukhulu. Ebesimane sisitsho kule lenti sisithi the only thing esiyidingayo thina lukholo, futhi nakholwa sidinga ikholo lukhulu, sidinga ukholo nje oluncinci olungange-mustard seed ukuba izinto ekungathi we don't have what it takes, kodwa uThixo yena uthi through me everything is possible. Uba sijonga phaya kwincwadi uGalatians chapter 2 verse 20. Asishumayeli ke namhlanje nje ubomile. Galatians chapter 2 verse 20. Ngamenda ngamazi nami ngokuGalati uba indaba kwabaseKorinte nibe zeGalatians emveni yami. Galatians chapter 2 verse 20 uthi bazalwane ndibethelelwe emnqamlezweni noKristu, ayisendim ke odla ubomi, nguKristu ke osele sidla ubomi kum. Aphindathi ubomi ke endibudlayo ngoku ndisenyameni ndibudlela elukholweni kunyana kaThixo owasithandayo wazinikela ngenxa yam. So uThixo bazalwane kufuneka ngoku siphume ekuthinini sesiphilela thina, kodwa singene kwinto yoba Nkosi yam ayisendim ngoku umuntu ophilayo, kodwa sele inguKristu ophila kum, ukuze azowuzalisekisa le nto ayithethayo kwezi zifundo zanamhlanje phaa kulo Isaiah 49 athi ngoverse 10, abayi kulamba, abayi kunxanwa, futhi abayi kubethwa sisanga nalilanga, ngokuba onemfesane kubo uya kubaqhuba abathundezele emanzini ampompozayo. So even when the flesh is tired, when the flesh is weak, kodwa ikhona lento ikuthundezayo, ikhona lento ikuqhubayo futhi ikuqhubela emanzini angumthombo bazalwane ompompozayo. Because uyayazi besithe ekseni apha sometimes ifridge nekhabhathi zigcwele kukutya kodwa we are not hungry for that. Kodwa nento siyifunayo sinxanelwe futhi silambele ilizwi likaThixo. So yile nto ke lo Galatians chapter 2 verse 20 esingqinela into yoba athi apha lo mbhali mna ndibethelelwe emnqamlezweni noKristu. Azabuye uRomans chapter 1 verse Romans chapter 5 asizuzifunda zonke ke bazalwane ngenxa yexesha. Kodwa ndiyafuna nje uzichaza ukuba uRomans chapter 5 verse 1 to 10 phaya usichazela kakuhle ukuba xa sele ke ngoku uYesu ebavusile naba basemangcwabeni abantu, kobekaphi kuthi thina abantu baphilayo asiproducele phaya chapter 5 verse 1 to 10 isiqhamo sokholo. Xa seluthe ayisendim ophilayo emangcwabeni, kodwa Christ in me nguye ngoku osele ephila ngaphakathi kwam, uvele pha nesiqhamo sokholo esi singazukusifunda ngoku.
Funa ugqibelisa ke ngento ethi noko kunjalo uthi lo mbhali wale ndumiso ngoba uThixo ezeka kade umsindo ufuna sigwetyelwe ngokwaselukholweni sibe noxolo kuThixo ngaye iNkosi yethu uYesu Kristu. Nathi qha nje uThixo into ayifunayo kuthi. Udathi ke ngoku uverse 10 ziyakubonga Nkosi zonke izenzo zakho nabangcwele bakho bayabulela kuwe. Ayiwanga siyabuya sibulele na kuThixo. Emveni koba uThixo esenzele izinto ezinkulu. Athi omnye umuntu olikhumsha, God keeps on doing great things. Athi yena uPawulosi ngamanye amaxesha levangeli becomes thorn in the flesh. Iba luviko apha enyameni. Athi u2 Corinthians chapter 2 verse 12, your chapter 2 Corinthians chapter 12 verse 1 to 9 bazalwane ndifuna sizibhale nje ke zona. 2 Corinthians chapter 12 verse 1 to 9 athi imibono kaPawulosi noviko enyameni lwakhe. Ukuba uPawulosi lo esifunda kuye imihla namalanga uyasixelela futhi uyasibonisa intoba akakhangahambe lula elukholweni. Mhlambi nawe ukuzowuthi ga ngoku awukhange uhambe lula elukholweni, khange uhambe lula kule lenti, zibe khona izinto ezibe luviko enyameni yakho. Kodwa namhlanje I am here to tell you ukuba you have what it takes because you are stronger than the problems you are faced with. Ze kuthe ekugqibeleni ke ngobazalwane sithi xa sesihleli siphicotha sisithi Nkosi siyayibona nalento yoviko enyameni lwethu. Athi uPawulosi ukuqhayisa okunene akundilungele kuba ndiza kuza kwimibono nezityhilelo zeNkosi ndazumntu okuKristu. Ndazumntu okubantu bazalwane okuKristu. Athi emveni koko ukwazi umntu okuKristu bazalwane uphaya kulaa vangeli kaYohane apho kubonakaliswa khona the genuine love yomntu okuKristu. Athi John chapter 13 verse 15 kuba ndininika umzekelo ukuze nani nenze njengoko ndenze ngako mna kuni. Ndininika umzekelo ukuze nina nithini nenze njengoko ndenze ngako kuni. Besisithi apha ekuseni you cannot give what you don't have. So if uthi hayi na I've got this genuine love has to come from God. Kwalapha kuJohn chapter 13 verse 34 and 35 ayicacise kakuhle ke ngoku athi ndiniwisela umthetho omtsha wokuba nithandane njengoko ndinithandileyo nina ukuze nani nithandane. Ngayo le nto bayakwazi bonke ukuba ningabafundi bam ukuba nithe nandithanda. Ngoba apha kule ndumiso u14 uthi iNkosi iyabaxhasa bonke abawayo, iyabaphakamisa bonke abathotyiweyo. Therefore bazalwane masiliyeke ilizwe lisithobe sazi ukuba uThixo uthi zithobe ngoko phantsi kwesandla sakhe senamandla ukuze yena akuphakamise ngexesha elifanelekileyo. Amen. Sicela uMama uZibi asithandazele. Ngelunyana lomntu. Uthixo siyakubonga. Usonini siyakubonga. Ngale ntlwa yanamhlanje wena Kristu uthoba umoya wakho. Wabonakala uthetha nathi wena Kristu. Sibulela uthando lwakho wena sona.
sibulela nokuba ngabantwana bakho. Uhlala usenza njalo wena mthandi wezulu kwavuka lamaphiko akho. Bonakala wena mthandi wezulu usifihla konke ndawo. Siyakubulela wena mthandi wezulu namazwi athe wasinika wona ngathina namhlanje. Kuba wena mthandi wezulu xa silapha kweli xesha lelide zininzi izinto ezinosikhupha endleleni. Kodwa ukuba sihlala sithandaza, sihlala sikuthemba wena sisindisa. Akho nani ezasishumisa ebukhulwini bethu kuwe. Xa umane wena mthandi wezulu uthetha nathi, uthi ixesha lilo eli, masingahlali sibonakala sicinga amazolo namangomso. Kodwa wena Kristu masikuve xa uthetha nathi. Vula wena mthandi wezulu iindlebe zethu. Uvule iintliziyo zethu wena Kristu. Enze uba sikuve xa uthetha nathi. Siyakubulela ke Somandla xa sizophuma siya kumakhaya. Sicela wena mthandi wezulu usifukame ngamaphiko akho angcwele. Usinqabise wena mthandi wezulu kuzo zonke iingozi endleleni. Usifihle nakumarhwangqa obumnyama. Bonakala ngendawo ungena usifuna amakhaya. Kuba wena mthandi wezulu usiphawulile nolwakho uphawu uvela phezulu ezulwini. Akakho ke onjengawe. Akakho enobisa wena. Hlala unathi ke wena simakade. Xa sifike emakhaya siyaleza wena sivakade. Uba masifike wena mthandi wezulu sowungenile ngaphakathi. Uthe besizishiye wena mthandi wezulu zibonakala zisonakala. Kuthi kuba wena mthandi wezulu siye sazongena endlini yakho engcwele. Sazobonakala, sazobonakala sizoxakathiswa amandla. Makubonakala wena mthandi wezulu konke. Siyabulela kuba nomzali ofana nawe. Ohlala esazelelela ngamaxesha onke. Hlala nathi, uhlale nabantwana bakho ngamaxesha onke. Siyakucela ke zonke izinto kuba sikwazi uba uyohlala usenzela. Egameni lalowo wasifela uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.